Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Sīsū pē, Sīsū pē. Potu folofola: Loma vahe 11 veesi 36. Seuke: ʻOku tefito ki heʻene ʻAfio, pea fou ʻi heʻene ʻAfio, pea iku ki heʻene ʻAfio ʻa e meʻa fuli pē. Ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi hoku laumālie Sīsū. Neongo ʻa ʻeku fononga he māmani ko eni, fepaki pea mo e ngaahi faingataʻa, pea hangē pē ʻoku tei mo vai ʻa ʻeku tui, kae fakafetaʻi, ko ʻeku ʻamanaki mo ʻeku falala ʻe kei tefito pē ʻiate koe Sīsū. Te u kei fou pē ʻiate koe Sīsū. Te u iku pē kiate koe Sīsū. He ko koe ʻEiki te u hao mo malu ai, pea te ke fakaai ʻeku ngaahi fiemaʻu mo ʻeku ngaahi vīsone. Pea moʻoni pē lea ʻa e punake: Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē? Sīsū pē, Sīsū pē. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e fakalotolahi ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē, vīsone, ngaahi ʻamanaki, ngaahi fakaʻamu, malu mo e hao hotau ngaahi fāmili, ʻe fakamāʻopoʻopo kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke mamaʻo ʻa e fofonga ʻo e ʻEiki meiate kitautolu. ʻOku ne ʻafioʻi ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toe eni, koe mo au, ke tefito, ke fou, ke iku ʻeta meʻa kotoa ki he ʻEiki, ka tau mātā meʻa tō feiva ʻene ngaahi tāpuaki. ʻIo, he ʻikai maʻu ʻa e ngaahi fakaʻamu ia hota loto mei ha toe taha, ka ko Sīsū pē, Sīsū pē. Fakamanatu atu ai pē, lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, tefito, fou, iku hoʻo meʻa kotoa pē kiate ia. Tala atu, te ne fakaai ʻetau meʻa kotoa pē. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.